Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Akken i d awen-nniɣ, sɛiɣ aṭas n ccɣel, ur zmireɣ ad ttpubliyiɣ aṭas, aql-i ɛeṭṭleɣ fell-awen abrid-a. Ssarameɣ ad iyi-tsamḥem. Saki, ad uqmeɣ talubyant-agi tamellalt i slexseɣ iḍ kamel. Sɛiɣ dagi arḍel, slexseɣ-t. Ad tt-uqmeɣ s ddewwara n uzger. Voilà, uɣal dagi arḍel daɣen. Twalam, ad bḍuɣ d imurṣuyen imecṭaḥ. Tesɛam dagi tibṣelt tameqqrant. Dagi xemsa n tfednin timeqqranin n ticcert. Yakk ṛebɛa n tḥebbuyin n ẓrudiya. Dagi snat, nekk dagi uqmeɣ snat tjeɣlin n ṭumaṭic concentré, ssewwayeɣ deg uxxam. Attan tefsi-d yakk le congélateur. Donc, aman akka ad ten-sxedmeɣ d aman uyennat, la betterave-nni s uqmeɣ, bac ad tesɛu une couleur. Kenwi uqmet kan yiwet n tejɣelt n concentré n tebwaṭ-nni. Parce que tin teqseḥ, tagi imi n uxxam ur teqsiḥ ara aṭas. Tesɛam dagi nnefs n tejɣelt-agi n dessert, le gingembre, curcuma, ifelfel aberkan. Ma yella lkemmun d ifelfel azeggaɣ, ad tuqmem tagi teččur. Tagi ččureɣ-tt cwiya, tagi kter. Voilà, donc, i tezweɣ ifelfel-nni azeggaɣ. Tura ad bḍuɣ ddewwara-yagi d imurṣuyen imecṭuḥen. Tzemreḍ ad tebḍuḍ s lmus, tzemreḍ ad tebḍuḍ s lemqes. Akka, win yeksan lemqes n tkuzint, azedyan, ad teǧǧem kan i usewwi, ad tebḍum akkaki. Voilà. Neɣ s lmus. Voilà, lmus, kif kif, ayen i tesɛam, gezmet-tt. Voilà, akka kan ten-tuqmem d iḥedren kan ilemmasen. Ad ddmeɣ la cocotte tura, ad d-uqmeɣ zzit. Mazal n ṛebɛa tjeɣlin n zzit neɣ xemsa. Smireɣ tibṣelt-nni akked ticcert. Tura mi teqli tebṣelt-agi akked ticcert, qlint cwiṭ. Zdan ṭumaṭic-nni concentré. Ad s-d-rnuɣ tura, ad s-d-rapiɣ snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic. Ttuɣ ur tent-id-rniɣ ara dagi. Yakk leɛqaqer-agi yakk. Ad s-d-ḍeggreɣ ddewwara-nni. Sima ad s-d-rapiɣ snat tḥebbuyin n ṭumaṭic, ad tt-ǧǧeɣ teqli cwiṭ. Mumkin snat tḥebbuyin. Ad s-d-ḍeggreɣ talubyant. Aql-i ad sseḥmuyeɣ aman. Bac ma qlin yakk cwiṭaḥ isafaren akka yakk, ad smireɣ aman irɣan. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ad s-d-rnuɣ ẓrudiya. Ad ttṛaǧuɣ tura ad rɣen waman, ad ten-id-smireɣ. Atan tura ad ttawin waman. Talubyant akka akked d uɣarus ur t-xdimeɣ ara lemleḥ. Lemleḥ, ma ur ttewwant ara, wala tin i d-ǧǧiɣ. Ruḥeɣ ad miksiɣ ẓrudiya, ad as-uqmeɣ lemleḥ. Ad ɣummeɣ tura fell-as la cocotte. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad teww. Attan tura tewwa tlubyant, wala ddewwara-nni n uzger. Ẓrudiya akka ad tt-id-kkseɣ, ad tt-miksiɣ. Ad tt-miksiɣ, u ad as-rnuɣ lemleḥ, axaṭer mazal ur tt-xdimeɣ ara yakk lemleḥ. Voilà. Voilà, attan tewwa tefsi. La sauce-agi ḥemmlen daki la sauce, win ur neḥmil ad tt-id-tecreḍ. Ulac, nekkini ḥemmleɣ la sauce, ad tt-ǧǧeɣ akkaki. Tura ad as-d-rnuɣ ẓrudiya-yagi, tuɣal tqilet cwiṭ. Atan miksiɣ-tt-id. Muqel aya la couleur-is, ẓrudiya-yagi. Ad s-rnu la couleur i tlubyant-agi. Qemɛeɣ-awen déjà talubyant taqurant-agi weḥd-s. Yakk ad as-rnu lbenna. Yakk ad tas teṭṭef iman-is. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen ad ternu ad texteɣ. Atan tura tewwa, ɛemreɣ-awen cwiṭ. Ad s-nezzuzer akka cwiṭ n lmeɛdnus. Xedmeɣ daɣen di la cocotte. Voilà, ssarameɣ ad tɛerḍem, bninet mliḥ. Wagi d lqut daɣen, winnat n ccetwa. Mais ula deg unebdu la itett bnadem ayen iḥman. Ccerba, neɣ seksu d useqqi, neɣ, voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.